Reyliangmei khou guloumeipu Jisu Khrista zanc khou thuanriulou e. Kaneimei khou subscribers guay ta neihlamei khatni thuanckumei ndauhlou e. Asei hei zazau khou aniu baanc khou Bible sina bammei hei ringhmei Ravguangc tuang latdanv bu ti dei. Ramh ke thei, kumhpui zaeng rui aniu ringhmei Ravguangc tuang latdanv bu ge twna lwmnuhna lwm bam tuang cho twmei lam khou tina salou ni e. Reyliangmei khou Bible kahak rui salou e. Bible hei ringhmei Ravguangc tuang latdanv bu ge twna Bible kahak rui claim sw bam azuh patawmei tuang nai e. Example khang sana aniu kaneimei Timothy 3 tuang 16 khou tei kumna aniu pataw e. Nthanmei latrik kapwm hei Ravguangc khou rui guang tuang e. Kumna mi hei nchamlou khang, luhlou khang, sw ntunlou khang, khatni ravchaptat khang nchamlou khang gang e. Mei rui samei kaba hei ruina Bible khou hi kailoumei kapwm hei Ravguangc rui maansei nac nunc khang kage nai punimei guay tei kamei rui ningmei lungc khou hi kailou tuang e twna sam tuang e. Mi lam khou hei kaneimei Peter 1 tuang 21 khou tei than thiak thiang kumna hylouna sa de re. Kalam thu muhzwng nunc rui saloumei lat hei maansei lungning khou rui pat tu hamh e. Tiki Ravguangc khou rui patmei lat tei Bumaengh Nthanmei rui maansei ta tisa tuang e. Bizaeng ruina mi khou naimei latkaeng guay muhzwng nunc ramh ke thei maansei nunc rui hi tuang e cho tiki kabangbi thangc Ravguangc ruina lamluailoumei lungc khou hylou tuang e twmei tuang e. Kumzaeng ruina aniu lwmnuh e, mi Bible hei ringhmei Ravguangc tuang latdanv bu ti e. Kaneimei khou zazau khou Bible lwnlung khatni kariu ziapmei. Mei ruina samei kaba hei ruina Bible hei kabamv kaganv baih baihna maansei gaydaw rui hylou bam khwan sini katuang message hei akhatna re tw tuang e. Kumna aniu Bible hei thow rui hylou tuang cho khatni kumhmei ganv khou hylou tuang cho twmei hei zauc pum ganv khou latding guangc tuang thoureymei, tat patmei, Levi thau, Singchak, Riakdanv Kaluaimei, mi book panguh hei Moses ruina tingkum 3400 hu thangc hylou tuang e. Na mathangc khou zauc kai dat pum ganv khou reymei khatni kaneimei Samuel hei Samuel ruina tingkum 2900 hu thangc hylou tuang e. Kumna mathangc khou zauc khou tina Psalms khatni Proverbs hei David, Asaph, Solomon, Lemuel, Agur mei nunc pang ruina tingkum 2700 khatni tingkum 2600 hu thangc hylou tuang e. Kumna aniu mathangc khou latding than tuang khou zauc dat pum ganv khou Matthew hei Matthew ruina AD 60 to 65 khou hylou tuang e. Kumna Mark hei ruina Mark ruina AD 55 to 60 khou hylou tuang e. Kumna Luke ruina Luke rui 70 to 80 AD khou hylou tuang e. Kumna John ruina John rui 85 to 90 AD khou hylou tuang e. Kumna Romans, Corinthians, Ephesians, Hebrew, James, Peter mi kaguay hei Paul ruina khatni baihbaihmei Jisu ziapmei nunc ruina first century khou hyloumei book nunc e. Kumna aniu ruina latding guangc khatni latding than khou hi kailoumei guay hei chak pum ganv khou meic ganv rikdai mbumei ruina tingkum 1400 mbumei lungc kak khou hylou tuang e. Kumna aniu chak pum ganv khou mei Bible hei meic ganv rikdai mbumei ruina kabamv kaganv baih baih khou hylou bam khwan sini kaniw ruina hyloumei tuang point hei aniu maansei nac nunc hei paapmei nac nunc e. Kumna Ravguangc ruina aniu ta nzianpui zaeng ruina Kanac Mpouh Jisu Khrista ti hei kaloumeipu ramh ke thei guloumeipu khang swna tiilou the twmei tuang latdyn bangc khou meic guayna nchamc rap rapmei hylou e tw tuang e. Latdyn khat na bangc khou meic guayna rui nchamc rap ramna hy kailou bammei hei Ravguangc ruina mi maansei nac nunc pang ti hei lamluai lana hy tipui zaeng ruina, Ravguangc rui salou nimei kahak tei sa than thiak thiakna, mi Bible kapwm mak khou hy palou tuang e twmei tuang e. Kumpui zaeng ruina aniu lwm nuh e, mi Bible hei ringhmei Ravguangc tuang latdanv bu ke twna lwm nuh e. Tau hei kathumhmei khatni nkhamhmei khou zazauc khou, muhzwng nunc rui dinc kasuakloumei guang thungc kanmei. Kumna aniu Bible khou how e, rey nungc muhzwng mpeyna lungc guanglou kan e. Kumna mei muhzwng nunc tei ruina Ravguangc lat dinclou kanmei khatni salou kanmei guay tei suai makna guang thungc rap guang thungc rap kan e. Mi hei Ravguangc tuang lat tipui zaeng rui e. Example khang sana, Isaiah 7 tuang 14 khou tei kumna hylou e. Liuchang akhat rui kapumc nritna mpouh ganv khat puanc puni the. Mi hei samei hei Mary ruina Jisu Khrista ta puanc nimei ta dinc kasuakloumei tuang e. Kumna muhzwng rui dinclou kanmei thei layna aniu guang thungc kanmei ta Luk 1 tuang 34 khou rui 35 khou tei kumna how e. Khoutei Mary rui baanchara khou tei, Akumhna ai apumc nrit nina cho? Ai tuna di e, twna mundaw the. Khoutei mundaw datna baanchara tei rui kakhou sa the, Bumaengh Nthanmei nang khou kailou puni. Heina ramh mak nu, Jisu rui lungc guang nimei tuang lam khou dinc kasuaklou kanmei guay tei guang thungc kan e. Kamei ruina liuchang khou puanc nimei, khatni kamei ruina lungc dana charynmei tuang azuh taanlou nimei lam, khatni kamei ruina thei nimei lam, khatni kamei ruina theina ringcthau dat nimei lam kaguay hei rey nungc muhzwng nunc ruina dinc kasuaklou kan tuang e. Mi dinc kasuakloumei tei thui thik thingna suaimei tuang makna guang thungc kan e. Kumna tau hei sa gut dana, Latdingh Nthan tuang book Revelation khou John ruina dinc kasuaklou kanmei tei ntau ntau hei kumna patna bam ta aniu howna bam tuang the. Example khang sana, Ndauhloumei 13 tuang 18. Mi hei thay khang ningting kage nai e. Mi khouringh zanc tuang sing kaba tei ningtingpuimei rui chak pat ngam puni. Kalam thu, mi sing hei meic zanc phaan e. Mi sing kiu thu 666 ge. Kumna mi Bible bam khou mi khouringh samei hei aniu kandih hei luai guang pwkhou kandih ta sinsw nimei ravsic zanc ta sa tuang e. Kumna khou e aniu how e, mi hei thay khang ningting kage nai e. Khatni ningtingmei nunc rui mi tuang khouringh zanc hei chak pat ngam puni twna sa e. Kummei thu aniu zauc pum ngang asei daw hei tanahna sizinna bammei tuang technology pang tuang logo khou nkamloumei ramh ge thei aphumhlou bammei number 666 ti hei Bible khou saloumei kumcna ningtingmei nunc azuh ruina chak patna dinclou tina aniu thayna howna bam gay e. Example khang sana, Monster tuang logo. Mi logo hei kaling ho, Hebrewmei lat thangc rui 666 tw tuang e. Tiki aniu mi tei thay tangclou dam ngam hei kalam thu, mi lat, Hebrew lat hei rey dau Abraham, Moses ganv dau hang tuang lat re kum tip zaeng sa aniu thay tangc ngam tuang e. Tiki thu 666 tw tuang e mi kaba hei. Kumna aniu mpeyna sizinna na bammei Vodafone sim tuang logo khatni Chrome mi tuang sign kaguay hei Seitaan number kazauhmei tuang e. Kumna mi kaguay hei Bible rui Ravguangc rui ningmei khou hyloumei theilayna guang thungcna guang bam tuang e. Kumna guang thungc nimei azuh ni mpeyna naina bam di e. Kumpui zaeng rui aniu mi Bible ti hei ringhmei Ravguangc tuang latdanv bu ge twna lwm nuh e. Kumna mi ringhmei Ravguangc tuang latdanv bu khou hylouna nai e. Johan 3 tuang 16. Kalam thu Ravguangc rui mbaanv maansei na ta hei di kamv nzianpui zaeng rui Kanac Mpouh akhatnamei ta tiilou the. Thow puni kakhou lwmmei guay thei dat makna ringcsuangmei laatow khang e. Kumna Rommei 10 tuang 9 khou tei ni kumna hylou e. Mi kiu thu, Jisu hei Poubauhmei e twna nang muang rui sandauh pat ri thei, khatni Ravguangc rui kata theihmei khou rui tiringcthaulou dat kan the twmei nang lung rui lwmmei thei, nang ta kalou puni. Nzianmei nunc guay le, aniu Jisu Khrista khou lwmlou mak ge twmei tuang nai khwan ni thei, asei kahak hei lwmlou kho twna karianpui tuang the. Thuanc ku the. Kumna mathangc da khou, aniu Genesis ramh e thei, thaureymei akhat tuang akhat khou patowna bammei, rey khou, thaurey khou, Ravguangc rui tingpuk kandih damclou e twna patowna bam hei nchumhmei ni ramh mak ge thei, tau science rui, scientist pang ruina dincna bammei, tingpuk kandih hei kadaw samei, kaganv samei lungc khou karana sa guatna sa pat tuang de twna sa bammei hei nchumhmei cho twmei lam khou update swlou dat puni. Kumna subscribe sw makmei nunc guay ruina nzianlouna subscribe swlou pu o, nangniw tuang tii kalualou mpaan rui guang thungc khang e. Thuanc ku the.